Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong bayan, ang ibang karanasan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tulong ng lumipas, bawat ngayon at bukas, nakapusin hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taos pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa godgonian. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RTN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miyembro po kami sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras po niyan sa RPN DCKI alas 9:31 ninaga. Ang oras po ini atod po ini kan sa to yung mga time check sponsor. Atod po kan ICWD Prime Water sa pagi po kan mabuot na branch manager Engineer Elvin Pares. Siriman po ni General Manager Loboy Corporal. Atod man kan Lucena Electrical Supply na maupa sa sentro kan siyudad kan Iriga pagkasadiri ni Engineer Meneleo Lucena. Siriman po atod ni Mrs. Monica Perique and family of Limassol Cyprus. Atod man po ni Madam Connie Piñaflor ang LTO Chief kan Iriga City. Standby po kita sa masunod na programa, Bicol Connection.
Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports ng RPN Patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaga. Kaibahan si Joey Habana in Bicol Connection. Bicol Connection. Welcome po mga tugang sa programang Bicol Connection. Abot kitang alas 11 ninaga. Kapag ulay-ulay kan mga napapanood tayo mga nyo naldaw. Pag-recipe kan mga report, mag-ali sa mga karonda. Siriman po ang pagkikipag-ulay niya to sa mga magiging newsmaker na po. Sa laog kan sa tuya po programa. Katuwang tapos siyempre ang mga may higustang mga pag-iriba, mga karonda. And sa lado technical, Engineer Charlie Binobra. Yan man po ang sa yung partner mo niyan, Engineer Tony Aguilar. Ang sa yung Chief Technician. Yan man siyempre si Aldrin or yan man si Rodel Cesar. Ang sa yung PhD mo niyan. Sa transmitter site, si Engineer Marco Pinas and Engineer Charlie Binobra. Ang maskulado tang PI Uduman, man si Jimmy Guanzon. Bot ko pala na mga tugang pasalamatan man sa tuyang mga katuwang kadagos-dagos na nagsusuporta sa mga aktibidades kan RPNDCKI. Ano man ang aktibidades ta, pero misindang nagsusuporta, nagpapadrino, aligid po sa RPNDCKI. Nangorog na, ini pong ika-50 yun ng anniversary kan RPNDCKI sa maabot na October 28. Pinapasalamatan mi po ang mga minasunod ng mga katuwang, suporta, nagsusuporta. Si Regal Plaza Hotel, lamaw pa dyan sa San Antonio na po, Camarines Sur, owned and managed by Mr. Jerly and Josie Pera. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, lamaw pa sa San Miguel, Iriga City, owned and managed by Mr. Arnel and Mrs. Helen Tan. Atod man po ni Mr. Billy Bukid and family of San Vicente, Bato, Camarines Sur. Siring man po kana mabuot na igos na General Manager Vic Robosa kana ba Water District. Siring man natod ni Honorable Nilo Malanyaon, Vice Mayor Bula, Camarines Sur. Siring man po ni Congresswoman Josal and Sal Fortuno kan Rinconada area. Siring man po ni Honorable Councilor Sopronio Sale Maestrado kan Iliga City, Honorable Dante Si Oliva and family kan City kan an may na City Councilor kan Iriga City. Diri man po akan Iriga Q Hardware and Auto Supply makukayan sa Highway 1 San Miguel, Iriga City. Pwede man silang akodan sa 054-299-2739 kapag ni Engineer Michael Ngo and ni Mrs. Ngo. Diri man po atod ni Mayor Fernando D. Simbulan o Nabuha, Camarines Sur. Siriman ni Engineer Sol and Engineer Edgar Pavener kan Sand 8 Construction and Supply. Namaw pa yan sa San Antonio, Ugbo, Nabuha, Camarines Sur. Siriman po ni Engineer Irvin A. Pares, Branch Manager kan Prime Water, namaw ka sa Rufino Llagas Senior Street, San Roque, Iriga City. Pwede man siya kapudan sa iyang cellphone number 0998-5929-879. Dili man po katuwang ta ang Marcy Funeral Home and Chapel. On and
managed by Mr. and Mrs. Marcy Gatdola na makuha dyan sa Barangay Paluyo, Nabua, Camarines Sur. Hindi naman po ang suporta ni Congresswoman Ninya Taduran kan AK CIS Party List, House of Representatives, Metro Manila. Ang mga nagsusuporta po sa mga aktibidades kan RPNDCKI na marunong na sa paaboto na ika-51 ng anniversary celebration ta. Aligi po sa RPNDCKI sa maabot na October 28. Diyos mabalos po sa Endo po Gabo. Hindi po sa pag-uurlayan ta sa mainit naman na pinag-uurlayan dito sa Rinconada area. Ini pong Bicolite and Power Corporation na may posibilidad po na maglaog na po dito sa Rinconada area kung maaprobaran po ang prangkisa na kaini duman po sa Senado. Ang balita niya to duman sa Kongreso, sa House of Representatives, aprobado na ini duman kana mga congressman na nagpapadrino. Iyo po mismo si Congressman Elmer Villaferte kan 2nd District of Camarines Sur. Si Congressman Sal Portuno kan panahon, maging si Congresswoman Jocelyn Portuno, dahil man pong pagkaaram kan Bicolite and Power Corporation na gustong darawin digdi sa Rinconada area ni Congressman Elmer Villaferte. Tanay hirap na kaya si Congressman Elmer Villaferte sa kamugtakan kan mga member consumers digdi uli kan medyo natutuyawan na serbisyo kan Camarines Sur 3 Electric Cooperative, Casureco 3. Na sinasabing medyo nagkaigwanin na problema pinansyal, uli po kan medyo dakol na pagkakautang sa mga bigo pa na nindaning supply nila kuryente, mga pinag-uutangan kan mga pinakaipuan man ng mga materialis para po ma-improve as in mapakahay ang sa tuyang linya ng kuryente aligi sa parte kan Rinconada area na nagkakaigwa minsan in pabor brownout as in pakunggayong quality and servisyo. Kaya naisipan ni Congressman Elmer Villaferte na darahon sa Rinconada area ang Bicolite and Power Corporation. Hapon po ang sa tuyo mga Facebook Live viewers, kan sa indama ng mga opinyon, maging kan sa tuyo mga parantabay sa Rinconada area na mga member consumers. Kung kamo po pabor o dai, ano ang rason? Pwede po yan pwede po kamo mag-upload sa samuyang landline at 299-7397. O kung dahil man digdi po sa samuyang hotline number 0920-5454191. Sabi po kaya kan iba niya itong mga kababayan, dahil man dapat na kasiribot ang mga opisyal as in empleyado kan Casureco 3 dahil magparara dito may posibilidad na maglaog na sa Rinconada ang Bicolite and Power Corporation na may posibilidad na maaprobaran po ang franchise kaini duman sa Senado. Ang rason po kaya kan Bicolite and Power Corporation kung tano ta gusto nila maglaog dito sa Rinconada para magkaigwada po ng healthy competition ang Casureco 3. So, sa pihon, masa diri man sindaning transmission line, masa diri man sindaning opisina, masa diri man sindaning linya, masa diri man sindaning mga poste. O ano man ngayang ikakaadit kan Casureco 3 management. Philip, naman ka magapod sa hotline tata.
ang ginagamit ko sa Facebook at sa kuyang cellphone tabi, ano. Dumang ka sa hotline, mag-upload, ano. Kung nagantabay si Philip, dumang ka, yan, hindi ka sa hotline, mag-upload, yan. Okay. May receive yung talang ang report maghali kay Karondang Philip Barasina. Bicol Connection Report. Philip, good morning. Kami. Auditor. Sabi karon kang Joey. Auditor, kan kasulay ko 3 media advocate. Ayaw auditor. Pang-auditor. Ngayon pangkwarta ta puro utangan ka tuloy ko. Pero anong kurahaw mo? No to Bicol Light and Power Corporation. More power and light. More in Power and Light. Corporate. No. Ulay ko, no big. Electricity. Sabi ba kanibang mga komentarista sa radyo, ini nga yung binilog na media advocate kan kasulay ko 3, not to Bicol Light and Power Corporation ng Corao. Paalaman sila. Paalaman sila. Basta ka, more, ano to? More power and light corporation. More Power and Light Corporation, yan ang Corao mo. Sa yan. Muna na December dahil lang maging Christmas light. But sabi yun, dahil pwedeng maging alinipot ang supply kang kuryente ang serbisyo. Oo. Pag, Pag lagi na Pasko. nilipot, pwede nang lumaog ang power light. Pwede na maglaog ang Bicol Light and Power Corporation. Oo. Basta may power na. Pero depende man kaya yan na kung maaprobaran duman sa Senado. Pero sa Kamara ba kapag aprobado na. Kaya nga ni sa mga dokumento, supporting documents, nakasabit na duman sa Senado. Kaya ang balita niya to, ang mga iba-ibang electric cooperative sa Bicol Region, nangorog na sa Camarines Sur, masuporta digdi sa Kasureco 3 na ulangon asin na kontrahon ang aprobar kan Senado asin paglaog kang Bicol Light and Power Corporation digdi sa Rinconada area. Kaya No. garo da material da pa digdi ma motorcade. Puro parehas man yan, pati bigdiliin siya. Anak ka. Kasi pag may kooperatiba, maglaw pa na Bicol Light Power Corporation. Puro yan korporasyon, hindi siya. Sa negosyo ba kaya? Sa bagay, ang mga negosyante ba kung man tuntong, manegosyo para magpalugi. Yan, yan ang itipon. Puro man yan sa kooperatiba, linaw kan mga kaperang politiko, pigninegosyo na. O siyempre, anong paan ka na sarong kooperatiba kung ang mga yaon dyan sa laog, ang isip mag-dirilihin siya, di ba? Saka mayong tunto na para pulo-pulo kung mayong maray na kaluluwasan. Oo, mayong madidilihin siya. Negosyo ko ang lalaw ganin na. Simple siya naman. Hindi ka malaw sa araw kaya na sitwasyon kung mayo kang madidilihin siya. Maski nga rin dyan sa kooperatiba, puro mangula pati didilihin siya. Maski kooperatiba, nagdidilihin siya yan. Kaya nga nagpisar ako ng parol. Kasudma, duman sa San Antonio Buhi. Di may co-op duman. Maraton, bakal sa co-op kisa NFA. O di, so pagdidilihin siya man. Saan bakal duman, maringay tanagin 1270. Sa mga pribadong negosyante, nag-tatay 1050 ang kada kilo pan paroy. Alagad sa init, figaro 14. Ngunit nagpaparahabol man ang ibang negosyante na halos iparehas sa bakal ka na National Food Authority. Kung yan na problema ko niya, na nababatol nga si Senadora Sin Cabillar sa Epicto Mainican Rice Tarification Law na naging lay naman yan na pinag-sponsoran ni Senadora Villar. Ang South Patikan mga parauma, kaya bakalo ni Senadora Villar, gabos na mga uma, tanganing gibuon subdivision,
pambihira niya ako. Iyan na medyo murumundo sa partigan mga parao, mahon niya ng mga panahon. Talagang ay binabasol ninda sa pagbaba ng presyo kan paroy. Iyo mismo si Senadora Villar sa subot ni negosyante. May sadiri ni na mga narakulang negosyo sa katuyang nasyon. Ngunyan gustong gadanon na pagbuhay sa mga paraoma. May hinanakit na mga paraoma. Bako sa nangbigdi sa reyon kan Bicol, ni sa enterong nasyon, dahil sa na-aprobaran na rice clarification law na ang sponsor, iyo mismo si Senadora Villar. Parita ko pa nga ni, ang Bicolite in Power Corporation, pagkasadiri pa kan babaeng senadora. Senadora. Si Sedo yan, ano? So, puro na siya sa diri ni Senadora Villar. Kung yan, hapot ko man yan, ano sa pinatap na pa si Senadora Villar kan mga kababayan niya to na kontra palang tinda sa mga kaisipan kay ni Senadora Villar na garo may nangyayari para negosyo sana. Ang kaisipan niya ni Senadora Villar maging negosyo na pagiging politiko niya, maging negosyante siya, padakulaon pang maray, sa iyang mga negosyo dito sa tuyang nasyon. Kung sabi yun, And linaw na palang kan na senadora ang negosyo sa tubig sa kuryente. oo, pati pa sa paroy, pero linaw pa. Pati ang negosyo sa paro eh. Bagas, ano ba yan? Kaya halos gabos na gustong logon sana senadora, kaya nag-aangalan na iba niya itong mga kababayan kapag parato ka na presyo ka na paro, yun niya na mga panahon. Kung bako ngayon ki Senadora Villar, dahil nagpasar ka na bill na naaprobaran sa Senado at Kongreso, yung rice clarification law, kung saan nga dahil nga kami matiyos na marahayan mga paraoma. Dapat kaya Dapat ang mga paraoma, mag-isip-isip na ipabakal na lang nindaan sa endang mga pigooma kay Senadora Cynthia Villar, kaya gibo na lang ng ining division. mga subdivision, gibo itong housing project niya, no? Oo, kundi paano naman, baka magkagaradan so mga Pilipino sa magugutom. Ay, siya baga, Ano nang magtanong? ang kaisipan niya baga, magparaangkat na sana kita ng bagas, para import na sana kita ng bagas. Ay, pambihira. Di mayo na pala yung matanong, bigyan sa tuyang nasyon. Paano, puro na niya, puro na sana niya, puro na sana subdivision, Araw. kaya nang bilin siya. Pambihira. Ay, rakman sa mga paraoma niya to. Ay, mare, kung may konsensya ako man yung senadorang ini, manamang kayo ng konsensya. Pero ayaw ng konsensya si Senadora. Ang kapatalan kaya, Sabi na yan. ang kapatalan ta kaya, binoto ta. Yung ang katuntuhan ng mga Pilipino. Nabuladas lang. Pinagana. Nabuladas lang, iyon na. Nagbigay na. Okay na sa sainda niya. Pailingan na kayo itong mga nagkukurukintab na papel. Ay, yun ang yan eh. Paganaon tayo ni sa Paraili. Maura kaya, madunong. Pag-ieleksyon, no? Maura kaya, matabil, madunong. Yan. Mabuladas. Ay, oo. Kaya, inan mo sa akin. Ang problema kaya, Taining Bicolite in Power Corporation maagi sa Senado, ang mga madangog kayo ni, Senadora Cynthia Villar, pabor. Senador Grace po, mas lalong pabor. Ay, kontra kasi Senadora Cisco. Tubod-tubod kaya sinuportaran siya ni Congressman El Revilla Verde for President ka nakaaging eleksyon, makarokontraman siya. Eh, imposible. Sabi kan katuloy ko, pre, kontra na. Imposible. Kontra ang sabi. Pero sa gibo, dahil ko tubod, mapabor. Pwede ba, Teresa Ontiveros?
Pwede pa kahit si Risa. Oo, na masurog yan. Masurog yan. Makamasa mambaga yan. Masurog yan duman sa mga posible magsurog sa mga kundi mayo nga kita maikinibukan ita. Dahil man niya pwedeng bayularon, balgaron an lay. Dahil pwedeng i-withdraw an House of Representative an aprobado ng bill na mabenepisyo da sa power consumers digdi sa Camarines o nangorog na sa Rinconada. Oh, Depende na yan sa Senado tapos sa Presidency kung aprobaran. Halatong sana lang kung anong mangyayari. sa bagay, aloy pa man ini. Ano, saka, Oo. para sa kuya, ano man ang dapat ikahandal kan mga opisyal kan Kasureko 3 or kan mga empleyado. Basta halimbawa, makalawag sa Bicolite, sa Rinconada, di makanya-kanya man sindang management, makanya-kanya man sindang parokyano or suki. Kung halimbawa, dati na ang mga member consumers siya sa Kasureko 3. Ngunyan, para magkaigwada kitang healthy competition, may pagpilian kita ng maray na serbisyo sa kurente, pwede man da mag-probar dyan sa Bicolite at sa saindaman ng serbisyo. Kung ang sinasabi kan naman, kung ang sinasabi kan mga electric cooperative, abo ninda ta maparamahal ngaya, maparamahal, mahal ang bayaran sa kuryente, sa Bicolite, o di, kaya man malipat ang mga existing member consumers na yaon sa electric cooperative na hindi sa Kasureko, para lumipat sa Bicolite, kung mahal sa Bicolite, bagong iyo. Saka dahil pa nga nila nagsisisting, paano ba nang sinabing para mahal na? Dahil pa man yan. Tayo na nga yan. Bicol Light Power. Dahil pa man nga ni, dapat nabilangon ng sugo kan manok, kapang dahil pa man pinag-iitlog. Kaya, ano man ang pagpaparaditan man niya, kaya naman ng mga official kan na Kasureko, maging kan mga empleyado, na dahil man sinda ngayon mawawara ng hanap buhay. Kaya ang pamanggirari existing ang Kasureko 3. Ang Bicolite kaya, masadiri man sindang company, masadiri man ng mga poste, masadiri man ngayon ng mga empleyado. Magkakaigwa lang yung kitang healthy competition. Igwa lang yung kitang pagpipilian kung saan maray na serbisyo. Sa katang gusto kang Bicolite and Power Corporation, ang ablada ninda, no brownout, no power interruption, no brownout. Di maray. Di ba't sabihin maray ang serbisyo nga gustong i-offer? Yan, sa mga taga-buhay nga, sigang reklamo, yun na naman yung servisyo di kading Kasureko. Pero minsan pa ganyan, sulod sa dibuhi. Tandaan mo na nga niyan, magin ang ibang mga nakakamati ni pabor brownout, posibleng maglipat sa Bicolite and Power Corporation. Sa mga testing yan. Kung maglaluya man ang Bicol Light Power Corporation, Lipat na naman sa Kasureko 3. Maray nga niyan, tamay pre-enterprise man kitang inaapot. Saka madagdag pa yan kunyan, trabaho. Sa kadagtama ka, madadagdagan ang mga hanap buhay, empleyado. May kataygwanan na mga trabahador, siyempre na digdi sa Rinconada, matatabangan itong mga ibang mayong trabaho. O kaya, ano man ang pigpaparaha dit baga ngaya na dahil man sinda pakikiaraman kayo dyan sa indang trabaho, sa indang sweldo, dahil magay pakikiaraman kan management kan Bicolite and Power Corporation ta. Sinda sakop kang Kasureko 3 management. Baka na-aadit sa kung na empleyado kang Kasureko, maglilipat na sa Bicol Light Power Corporation. May posibilidad dyan. Tako ng pasweldo kang Bicolite sa masalangkaw. Yan. Bayaan lugod sinda. Kaya- Mawalat sala. Si Engineer Buktit. Ang makadit dyan, kung ang Bicolite, dahil magbuktak ng sadiring company, dahil magsadiring establishment, dahil magsadiring linya, dahil magsadiring poste, bigla na sanang lumaog dyan sa
baluarte kan pagkasadiri kan kasureko to. Iyan ang makahandal sa naman. Oh, garo dahil man yan pwede pati. Pero di man gid pwede yan. Kaya nga naman sa diring company man sila. Susundon, dahil man talaga pwedeng basta lumawag yan na Bicol Light Power Corporation. Ano iniisip kay kan iba kayo, darop kayo ni. Garo, ICWD. Big lang luminaog ang prime water. So mga empleyado under na kang prime water. So ibang mga dahil nakaipuan kang dahil nakaipuan, di siyempre palalakaw-lakawon. Kung matatanda so itong mga kaipuanan pa. May board of director man, may general manager. O pero overall, ang nag-manage ang prime water na karoon kayo ng ibang isip. Pero bako man kayo. Oo, sa maski nga na prime water, dahil man pag-generali sa mga tol-tol man ng serbisyo. Iyo, kundi ka man empleyado na usulaong ka. Palo-pago, Pag sinusugo ka, kadakol kang dahilan reklamo. o reklamo, o di pala lakaw-lakawang ka kan management. At saka na prime water mo yan, namalit yan, dami engineer Erwin Pares, ang BM, kakaulay ko mo yan. Oh. Pero ngayon maluyan nagbabayad. Ay pangapudanan ta na. Kung gusto nindong may tubig pa ka mo, magbayad na ka mo, tamadali na pataan 1 bill putol policy kang prime water na i-impose. Ipapausog din yan pagputol, nagkaroon nga maluyan koleksyon. Maloy ang koleksyon kaya may barita ako nag-aprobar ang board of directors ninsarong resolusyon diyan sa prime water na imbis na 2 months ang putol, 1 month putol policy na ang i-impose. May nagkakapira pala ng mga concessionaire man ng tubig, sabi ni BM Erwin Pares, na dahil nagbabayad ng tulto lalo sa tulong bulan na, di ba? Kaya, Paano man ang operasyon nila kung naroon ka? Masan kasureko baga? Kung din pinagkanalas ko, sa 1 bill putulan kasureko, dahil manahalan mo utang. sain, O yan pagkakaiba. Sa ISMEC, sa PISAM, sa GCP, yan pamanggiraray baga sa mga utang. sabi da kaya, mayo man lugihan ang ibang mga electric cooperative ta nangaansada ning kuryente, bang ngayon. Ano man mayong lugi na lugi sa perming may utang. Kaya nga ni, Aminon na. ang gusto kong sabihin, arog ka ni, sabi mo, mayong patal, mayong tuntong negosyanteng mapalugi. Iyo. Oo. Okay. Ang kuryenteng isinusupply baga sa ringkunada, ba kung inansada ta sa naman yan sa SMEC? Yan. O, gusto mong sabihin, si presyo ka ni SMEC, iyo man ang presyo tadi, kasi siyempre mapatong man, yung Ay, kadikit na. iba man ang presyo kayo. O, siyempre iba ang presyo. O, di sa madaling sabi, may siguradong pambayad sa koleksyon. Oo, ngunyan kung maglaw ka na Bicol Light Power Corporation, ayaw pang utang, siyempre, pwedeng mapakaraya na serbisyo sa ayaw pa aning utang. Iyo. Kaya na dakulang pagkakaiba na kaining may utang na, perming may huma, na puputulan kung may makabayad. Kita, ang kasulay ko tuwi, kundi makabayad religiously sa SMEC, saan pa? SMEC lang? Sa Pisag. Saan Pero pa? magsisigil pa ang Pisag, tapos itong GCP. Oo. O di, pirmi kitang garo na pirmi na sana kitang natatakot na pirming hinuhumaan na kita pupuhutan na supply ng kuryente. Oo, sa makatakot nila perming tatabtaban. Garo, pirmi kang guguntingon ang sa imong makahandal na maray. Oo. Kaya lingawan sana daw yung mga kooperatiba ngayon sa abusan na pag-alawag sa mga joint venture, ang importante, mapakarailangan na serbisyo. Pero ini bagang balikan tayo sa prime water. Sana dahil mabiglaan sa to yung mga member consumers man, mga concessionaires. Natibaad na sa masunod na mga aldaw, makareceive sin din statement of statement yan bill of Oo. yung water bill. Na baka may naka-attach na dyan na itutulod na, i-impose
propose na ining one bill putol policy kan prime water sa mga concessionaire. Mayo man kayong problema basta magpakarailangan prime water sa tendang serbisyo tapos so dapat putulan-putulan. Sa katakon, Ah, di armalite si puputulan mo sa kadiminas ba? ay, mayo man. Mas kuamanin na nag-ano si General Albayalde. I-hard na lang pala si retired na baga. Ay ano, nag-resign na kayo na, nag-step down na. Nag-deliver na. Gabit ko sa bako ng mamot ang pangalan. Ay, nagbata kayo si pangaro ni Albayalde, no? Kaya napirita na lang na maghilig sa pwesto. Oo, natiglaan na. Eh, pangyayari. Pwede nga niyan mag-Boy Scout na lang sa Albayalde. Mhm. Yaning mag-training. Kundi sa mga Boy Scout digdi sa Kaniri ka, mga kalinturado baga. Ano man? Galit yung sa Pransya. Ano? Nasobrahan yung training. Yan ang sinasabing sa dahil man nasusobra ng training na ano lukod, nagkakamati, nagkailang. Yung so iba pating kakian, kung yan takot na. Dahil na nga kung iba sa scouting, araw pa rin ka na ng scouting, tigpapakrol nga hawak mo mga training yan, garo pang military na. Kaya nangyari, kalinturado, pagkatapos kan scouting, dyan sa French Elementary School, baka sa iba, dahil sa mga pinagsasabi na may nadingin kundi dapat talaga padukturan. Kada ako, lalo sa rabay-sabay, yung mga nag-scouting na ibang kakian sa elementary, rito sa Sirat Kaniriga, ang kalinturado mo yan, picture sa hospital. Kaya ano daw kayong masabi ni Commissioner Aldrin Lee, naging training. Tapos araw ketan kinabsan, kinalintura to ibang mga Boy Scout. Tuod ba yung ibang Boy Scout sa kwarto, magparadudulog cellphone, dahil nainitan. O yan, siyempre, nananibago kang training. Bakong araw sa to, yan ang mga bakuman Boy Scout. Pero sa training, kan kita mag-Boy Scout, ay talagang todo balik. Kan panahon. Pero kung yan, iba ng kakian. Iti-train mo yan sa araw ka na mag-lamok ka o talaboy. Sa krolon, ay talagang maninibag mo yan. Sa bakong tuot, sa araw ka ng mga training. Pero kung araw ka itong panahon, ay talagang maresistensya na mga kakian. Kumpara mo niya ng mga panahon na perming yaon sa loob ng kwarto, naka-aircon, nagdudulog cellphone. Pero kaito, batak sa trabaho ng mga kakian. Kaya pag-abot sa mga training, scouting, dawayan papasanan mo ng mga panggatong, magbalat, pero ma-resistensya, makusugan enerhiya. Ngunyan, nanibago to mga Boy Scouts, digdi sa Sirat Kaniriga sa ginibong training sa scouting, yan sa Branch Elementary School, kaya naging kalinturado. Maringanin si Commissioner Aldrin Lee, dahil kinalintura. Iyo. Aldrin Lee, kinalintura. Masyalo problema ni JM Logoy Corporal. Ano na yan, Aldrin? Kanyang kabungaya sa training, dapat bigla kalintura. Kung di napahal na class, maluya-luya ang tuhod Saka, ni Commissioner Aldrin Lee. saka nagkataon pa na ang mga namok po niya na nangangagat, may darang virus. At saka maputi, ang may virus na, maputi. Araw ko na kayan, dahil na nagpirasang magpara training na sa mga manamok na lugar, makahoy na lugar na may trainingan, baka dahil manting pagin. yung nga ni, kaya makayarak man, kinaralintura pa lang. Ako na, doon pa ito, at dati nga naggastos to mga Boy Scouts, sa uniform pa sana, naggastos sa Sa bagay, may naitatao man nakarahayan ining Boy Scout sa mga kaki na maging strong sinda saka magkaigwaning confident sa diri. Magkaigwaning kumpiyansa sa diri.
Alagad ko na arog man kaya na dahil napakaray. Ang training imbis na magkusog, nagruluya ta kinaralintura, matutuyawan sa Kasi tagay. masakit nga eh. Sa natukduan man, so iba, bako ng dependent. Ay, independent na. Alagad, Saka ang karayan dyan, ta tinutuglan sindang magakod, kan mga lubid. oo, sa tao na si iba. Mm. Tapos sa tao na magturo sa diri, Sa tao na mag- magtaray kan mga badyo, Mm. magtitik. Saka tinutuglan sindang magluluto dyan, na mayong pusporo, mayong gas, pwede maka. Pwede nang makapag-sindi ng kalayo. Dahil bako na yan, ang tukdo mo niyan, gatol, tapos pakiter. Sa sosyal, Ay, sosyal. Ano ba pangyayari. iba ang training mo niyan ng boy. Ay, mas maorag, ang training kang boys kayo, itong sa lookid sana, na makakapag-produce ka ng kalayo sa paagi ng bambo, kawayan, itong paparagusguson mo lang yan, dangan ma-create siya ng kalayo. Oh, makakabaga ka na. Ngayon sa itong training kayo, Itong sa lookid sa ng sistema, ang training, and marami pa kung ang training kung paano magpa-catering, saka food chain. yan nga, ang mga panira, gusto, pero may mga paanin manok. Puro na sana fried chicken. Kaya yan ang Spaghetti. decision kami shouting sa dapat ituklo itong magkakan gulay, tira, itong mga arukan panahon na di kita ninait lahat sa ang pagkakanin ka, gulay na tira, minsan karne man. Tapos dahil baga dahil nag-aagi sa mga itong pagkakana nag-pigbaw pig, arukan manok, fish bagan pinagkakakan kayan, tilapia, fish naman. Puro na sana chemicals. Oo. Oo, dapat maging itong mga pagkakana organic. Dapat itong sa organic. Oo. Saaling ang mga kakian, maresistensya, saka makanod, magkatanggulay, bakong puro siya ng manok. Kung kaisipan ko lang sa mga kakian mo niya na iba, puro siya ng manok. Ngunyan kaya baga nangyayari. Ano na, Diyos aki na. Bago ng Diyos Ama, saka Diyos Ina. Kaya nga, Diyos aki na ang kaya nga nasusunod. rin na oso, karam ng Diyogan, manok na pula. Mahilig niya sa mga manok, na mga kakian, puro gusto manok. Puro na sana manok. Puro na sana ihanda, manok na pula. Kundi sabi mga itong tugang niya itong ay, Roy, bago nga ito, nakasambot kan manok na pula, patinsin nga na puting pula, dinakan sa sambot, malang nga, sa enterong Roy. Ang mga tugang niya itong minsan, kasano lang mga istorya mga... Makonsuelo man daw mga tugang tang ito, ano. Oo. Makonsuelo ba? Fiesta ngayon, Kaya, bayan. ang mga ito niya kung mag-voice out, ay talagang laban yan sa kirot. So, diyan, nawa kung ano-ano ka ng pagkakan, kung ano ka ng gibuhon. Pero pag abot sa training, talaga bilib ako sa mga tugang niya itong. Maray ko ng Boy Scout. Maray kayan, igwaman trainer na itom, na tugang ta, na matukdo kung paano magsakat sa nyug ang mga Boy Scout. Pwede man. Tara mo, Para ligtad pa? ako, matubod ako asin mas lalong mabilib sa Boy Scout. Kung ang mga nag-training sa Boy Scout, tara tao na magsarakat ninyo. Yan. Ang mga tugang niya itong minsan, para ligtad pa, nagtatakat nyo. Iyo na nga ni, matitibay daw yan magsarakat ninyo. Ang mga tugang tang Yan ito. ang matinding training. Matindi yan, ama kung mong baliktad, suwi ka, nakakasakat ka ninyo. Oo, kaya naiiba talaga ang mga tugang niya ito. Kung yan kaibahan pa kayan, kadakol ng mga paninda, mayo man tanom. Sino mo sa sentro, ano? Ito, nagtitinda. Pambira ka Mayo man. yan mga tanuman. Mayo yan mga maiwat na kanyugan, mayo yan maiwat na gaga. Pero pag ako sa sentro, kadakol yan mga panindang gulayo.
ang style kaya ninda, namamakal man sinda, mabakal sinda kamote sa mga lugar ninda na may mga tanong, baka nun nila ngayang mga ubos nindo ng kamuting kahoy, kamuting dahon, ta ititindami man niya sa palengke. O, araw yan kaya. Dahil mo iba, ano style na hilig ko, purot-purot sa kanyang Ay, o. no, tumaagi yan po, puro to, ititinda sa sentro Paniriga. Ay, daman kaya isukag sa diri. Pagkita Namasita, po, ano. araw kaya. Kaya mapagselo man, pero dyan ako bilis sa buhay kang mga tugang niya itong ito ta. Kontento sinda sa araw sa kaya ng buhay. Talo ng taong, ano to, ang mailap. Ano to? At talo ng Maagap. taong maaagap ang masipag. Yan, talo ng taong maagap ang taong masipag. Yan. Dahil niyang maagap yung masipag. Sabi kan mga gurang, kung magparelo-yeluya, makakaagong bados na. Yan, nadiring ka mo makararasot sa naglalayog na buhay. Makaagong kaman ngaya, bados na kung narog ka ngayon kayong kahugak. Yan. Mortogo kaya, mortogo. Ang alamang pag tumalon. Alerto. O sabi ba kan mga gurang, ang alamang ngaya pag tumalon, patay. Ano to? Itong... Ako bilhin daw kan mga gurang. Kamot pa sa nga, mabilis. Dapat ngaya, gabos naghihiro. Yan. Medyo nga na dyan din nagigirong, pero ang kamot na hiro. Ikaw na nagpaparagiro, garumasa na pasimple lang ano. Oo, doon nga nagpaparagirong, pero sa kamot na hiro. Pero, sige, ang diskarte. ito palang kamot, sigang hiro, taob-tahob lang ng dyaryo. Ikaw ako dyan araw na, pag-iriwa ta sa province. Oo. Nagtatay na sa auto, tinatawagan lang yung tamong itong dadahin sa totoo. Pangyayari ano. Nag-ooperate pa lang sa kamot. Oo. Matindi man niya akong panarog kayo ng pag-iriba tayo sa posisyon. Talaga matindan kamot. Igwa nga ni dyan, nagpaparagirong matalang ang ginagamit. Yan mga para budol-budol baga ano. Matalang ang ginagamit, pero pig-i-hypnotis mo lang ang pigbibiktima. Nagkakapirag ang mga para budol-budol, matalang ang ginagamit. Pambira. Pig-i-hypnotis mo lang ang matakan biktima. Sige na ang wawa ka na alahas, kang kwarta. Na iba pa sa bangko, para withdraw ang kwarta sa bangko. Araw kayong kalupit. Nabula kong sumatakan na sa iyang pigit na ba? Kaya sa nangyari, budol-budol. Na, budol-budol. Pag-una niya, ipahiling ko sa datong na kwarta, pag-una niya, kwarta, ito walang mga papil. Papil pa lang sa grade 1. Oh, bihira. Kaya yan ang masakit yan buhay niya. Tungo niya na mga panahon. So, yan sabi ka rin daw, Joe, yan ito ko yung mahirap na informasyon. Niman si Philip Parasena, RPN, Radio Ronda. Salamat na maray, Karonda. Bicol Connection Report. Salamat. Karondang Philip Barasina. Kasi bago pa siging apudman si Karondang Aldrin Lee, dahil ka pwede digdi sa cellphone ko ta, ginagamit ko sa Facebook Live. Ano daw kung digdi ka sa sa hotline. O yan na, si ano na ni, Aldrin Lee. Or si Rocky Bayuko, agad daw. Bicol Connection Report. Back-to-back report with Karondang Rocky Bayuko. Good morning kami. Pa-enjoying. Si Aldrin Lee. Right. Sa gabos na palagtada ka sa yung programa. Affection of Creation po yan po wagi sa loob sa University of Northeastern Philippines. Opisina ka Reserve Officers Training Course. Laking sa'yo, sinatantabihan ka ang Tribune 57 Army ROTC Activation Day. Ibon po sa Sabado. Kitsa 19, ang bulan ng Oktubre, 2019, exit po sa unit ground sa nasabit ng eskulan. Ang nasabit ng bisita, ang nasabit ng okasyon, iyo po si Police Captain Raymond Alfred S. Masaya, Chief of Police, Kaliniw Municipality
Police Station, Liliw, Laguna. Kaya dakol pong mga eskulan nakatalan po magpartisipar sa natang okasyon. Ito pong mga high school, may mga PMT, at ito pong iba, may mga eskulan na ROTC. Hindi po sa bilog na Bicol Region ang pinag-imbitaran ka natin bitang unit ROTC, minuli na kahit po kaya pa rin Joey, hindi po sa natin bitang eskulan, kada pizza o ng Oktobre, binigyan mo po ang activation date kan natin bitang unit ROTC. Pero ngunyan po, binigyan po ninyo na pizza 19 kan bulan na Oktobre. Kaya ngunyan pong taon na sa 27 taon na kan ini po ibuk na, hindi po sa natin bitang eskulan, na may pong mga agi ng mga nagutan ko pa kayo, mga pirangkor ka bandel, ang ROTC, CMT pa kayo, hindi po sa natin bitang eskulan. Kaya ako sa rumang po sa alumni ang unit ROTC, kaya po nag-aging 1992. Hindi po siya sa unit na ako bang po sa opisyal kalatan din ng ROTC alumni, kaya nakikisumalo po ako sa entero pong mga kaibanan ko na nag-gradual sa nasang bitang sige po sa ROTC para isilibrar ang nasang bitang okasyon. Ninuli, memorable ini, nalabot pong mga aking estudyante at yung kanito, hindi po sinis. Lalo na itong nakanood, at sinunyan po mga nasa iba-ibang servisyo na kan output of the Philippines, ang iba man po nasa Philippine National Police. Ang kalukayan po sa EMLO na naging successful na opisyal sa Tuyang ng Philippine National Police na naging Corcaman way back 1991. Yung po si Police Captain Unido Belleza ang Deputy Chief of Police for Administration, hindi po sa Iriga City Police Station. Po ang nadawan sa pinakamaray na leader na produkto ka UNEP ROTC, hindi po sila sa Iriga. Na-aplikar po graduate sa criminology, naging criminology. Siya po naging opisyal sa Philippine National Police, hindi po sa satuyang lugar. Kaya padagot po kami nag-imbita, kanabot po mga kansidad Kandiriga at yung pagtaray na Rinconada area na magsumalo po sa maabot ng Sabado, October 19, hindi po sinet training ground para po magdalan sa mga magnayon na mga majorate at yung mga snapping mga kadete kan ROTC, hindi po sa siyudad Kandiriga. Kaya magdala po kamo sa maabot ng Sabado na makasumaro sa Muya sa pagkibala ka na sa mitang okasyon. Sige po, Senator. Sa sarupan niya itong informasyon pa rin Joey, na ako ay hindi po sa siyudad Kandiriga, kaso lago habang ako pasiring hindi po sa loob kan training ground, kailangan po dyan ko po ang opisina kan City Social Welfare Development Office na kung pwede po paki-reparo ang tatluya bagang makatugangan na mga badyaw na yaon po hindi nagbabalay-batay sa siyudad Kandiriga, particularmente yaon po sa iba-iba pong lugar. So nainin kong duwang pamilya, yaon mismo sa sarong bangko, may kaibahan po aking nakahuba, mayong sulot na batin na bubing ipangitaas, at yung gamit-gamit kayo sa iyang magulang, ating itong kamot, nakapalad, na formal na nagpapalimos. Kaya pinapangapudan po sa gabos na otoridad, hindi po sila nagagiriga, na kung pwede man po, paki-reparo ang nasa listang mga tao, ninuli po, baka hindi po maging biktima, o mang-biktima kan mga kapwa niya itong tagasunod kagiriga. Ngunyan po panahon, lalong-lalo para na po, ang bulan kan Tibre, na kapaskuhan, baka hindi po ang tindang katuyuan, para mag-aga, din tabag o limos sa tuyong mga kababayan panindoy. Tama. Maray na pinapangapunan ng PNP, local government officials, barangay officials, mga barangay tanod, sitaron ining mga badyaw na biribit-bit ang naros sa bilog na pamilya para lang
perwisyo sa mga establishmento dyan, saka sa mga taong naglalakaw. Yan nga yung siyempre bagang pinagkatakutan, baka hindi po gamiton sa tuyang mga kababayan na malpong karigos-rigos na magiging gamiton sila, magpabakal yung luga o alpaman ng magabon, hindi po sa silang kandiliga. Kung medyo kasubago, paninggoy, tatagitang kulay nga to kay Lieutenant Colonel Elmer Bora, na padagos niyang pinapunan sa gawos ng matang silang kandiliga, natabangan po ang satuyang acting chief of police, hindi po sa Iriga State Police Station, para po maging matunino ang silang kandiliga at maging West City Police Station. Dahil po maging posible kung dahil po kita makikipag-popular ang satuyang mga kababayan, lalong-lalo na sa pagkikal pagmantinir sa O, naputol ka, Andre na. Balik ka. Aputunta ka doon padagos kung sisay ang mga nang garaan ng nailhir na mga opisyal kan Iriga City Press Corps. Yan sa Iriga City PNP Press Corps, sisay ang mga nanggarana po ang presidente. Aldrin Lee, Kulbaka Gerara, yan o. Bakit ako nagkandidato si Aldrin Lee for president? Dahil aram kung siya nang ganang presidente kan pinagbilog Gerara, nagkagawang eleksyon kasutma sa PNP Iriga para sa PNP Press Corps. Haramon ta kung siya mga nanggarana kay Aldrin Lee. Si Aldrin nanggarana sa eleksyon kasutma ng mga opisyal kan Iriga City PNP Press Corps. ang presidente, si Pading Elmer Estrado, ang panduwa, si Glenda Biares, ang sekretary, si C.Y. Dorosan, lecturer sa yung ko kung isa ito, si auditor, basta ang natinundulan ko Pading Joey, si Gazawad Elma Dili Magate, kabalat sa officer, asin ang sa indong lingkod, na iniyer the public information officer, ang news, dahil kung yung dumang pumusay, ang bastang itong escort, si Eman Lumapag. Ayo, congratulations. Advisor, si Station Manager Bilbil Barayoga, kan Artin Radio Ronda, si Madam Annabel Mota Estelilla, kan Good Vibes, ating si SM Mayet, Lorente Cortez, kan BW Radio natin, Kiriga. Yung po ang yung lumang kumangkot of the advisor, kay paano na po si Police Lieutenant Colonel Elmer Bibora, si Police Master Sergeant Salvador Ampungan, ang Pikad, PNCO, Kansilagtan Ilga, Iliga si Police Station, atin si Police Corporal Resogo, kan nasa bitang opisina. Iyo po ang mga ginumduman kong mga naging opisyal, ang katatapos pa lang pong Iliga City Police Station Press Corps na binilog po kan nasa bitang opisyal si Police Lieutenant Colonel Elmer Bibora, kaswapon na kung siya kaliman paningaw kay ito kaswapon, pinapaabutan ta po ng belated happy birthday ang may ghost na SESCO City Executive Senior Police Officer, si Police Executive Master Sergeant Norman Praxines Navales, na nagsisidlakan sa iyang kumpianyo kaswapon na itong parte ka nandakan nasa bitang press corps, parte siya ka nasa bitang police. Ayo, belated happy birthday na lang kay Senior Police Officer Purlasiano, Norman Navales. Navales, ang SESCO kan Iriga City Police Station at ang kabangan islakan, konti sa iya, itong ice cream, kasi man po, ito yung food, kasi ginagalangan na Chief of Police, Kansagkan Iriga, si Police Lieutenant Colonel Almel B. Mura. Okay. Lamula pa rin gawin ang isa ito yung bagal na ako informasyon. Alimis will be sa Ay, narin ang intaksyon. Oh, Kaya Dren. ko po ang sa ito yung mga kompetitor, ang kabandal, ang dating boy na isiyong, si Sir Ricky Villanueva, atin man ang pinakagwapong ROTC coordinator na taga
dyan sa Tusuyan, kay Staff Sergeant Romar Bupiti, sa ating mga ROTC officers na yan po hindi sibot-sibot, na fight po ang duldog ng laptop para mag-ipunin program na gagamitin po sa natanditang okasyon. From my location, hindi po sa University of Northeastern Philippines, ROTC office, hindi man po si Alden para sa programang Bicol Connection, Alten Radio, Ronda. Thank you very much, Andrin Lee. Bicol Connection Report. Hanap buhay man muna po kayo mga tugang at yan mabalik sa programa. Ganado ako, kasama ako, Pilipino ako, Pilipino ako, ganado Ako yun. New and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1 San Roque, Iligan City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iligan City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and Chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iligan City, New and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. New and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. New and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Drink responsibly. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night. Every weekend and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment. Ladies, bed spacer, and storage space for rent. Also great block for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iligan City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Kung hanap nindo, di kalidad asin magkatayo ng mga disenyo ng kubig, sagot yan kan La Moda Atelier. Tama, mga amigo, sa La Moda Atelier, nag-aako sinda ng mga malanlain na pagtahi, arugan gowns, formal wears, school uniforms, sportswear, and menswear, asin ibang pa, kaya bisitahon ang La Moda Atelier. Basta tinahit sa La Moda, siguradong sunod ka sa uso ang La Moda Atelier. Pagsasadiri, asin pinagmamanihan ni Donabel P. Tolentino, located at Nicoville Subdivision in front of Tennis Court, San Nicolas, Iligan City. Macdoning Construction Engineering, Macdoning Construction Engineering and Supplies, Iwasinda, Cargabos, Tamayo, in hollow blocks, baybay, grava, gravitas, filler, boulders, sa iba pang construction needs. Iguangan silang pinaparentahan na mixer para sa karagdagan na impormasyon. Magtulad sa Zone 2, National Highway, San Vicente, Baaw, Asinanapo, ang manager na si John Lay Buya o ang may sarili si Engineer Bonifacio Buya o mga po sa telephone number na 05-4266-3864 as in
cellphone number 0915-962-3328. Macboning Construction Engineering, Macboning Construction Engineering and Supplies. Macboning Construction Engineering and Supplies is now open. Also available electrical and construction materials. Macboning Construction Engineering and Supplies. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa rong milagro, alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap ni makakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado, mananauman niya po. Unpa kan 1973, nag-ofresi rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonabling presyo. A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Canpili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabiri ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Palmer with license number 749. An A. Vega Funeral Services, una Porinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Porinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Ang bisa sa radyo at sa Indonesia, Mr. and Mrs. Edmond and Margaret S. Oliveros, USA, Monica Perique and family, Limassol, Cyprus, Lori Cornelio and family, Salinas, Cavite, Mary Ann Caspe Aseline and family, Mexico, St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, Holy Cross Parish Church, Nabua, Camarines Sur, Kagawad, Alma de Lima, Gaspe, Mr. and Mrs. Rocky Bayobo and family, as in an RPN DZKI family. Balik po kita sa programa An Oras sa RPN DZKI sa programang Bicol Connection 10:35 in the morning. Ang oras na rin sa token sa tayo mga time check sponsor. Atod po ka ng ICWD Prime Water sa pagi ni Branch Manager Engineer Irvin Pares. Siya naman po ni General Manager Loboy Corporal. Atod man po kan Lucenia Electrical Supply na makukas sa Centro kan Iriga City. Pagkasadiri ni Engineer Mineleo Lucenia. Atod man ni Mrs. Monica Perique and family of Limassol, Cyprus. Atod man ni Madam Connie Piñaflor. Na magayong-gayon mabot na LTO Chief kan siyudad in Iriga. Huwag niyo man pong pasalamatan ang mga minasunod na mga sponsor padagos na nagsusuporta sa mga aktibidades kan RPN DZKI sa ika-51 anniversary kan RPN DZKI sa maabot na Oktubre 28 na taon. Pinapasalamatan niyo po ang Regal Plaza Hotel na makukas sa San Antonio, Nabua, Camsur. Pagkasadiri ni Mr. Shirley and Mrs. Josie Pera. Bicolandia Glass
and aluminum supply na makuha sa San Miguel, Iriga City. All in managed by Mr. Arnel and Mrs. Helen Tan. Sharing man nato ni Mr. Billy Bukid and the family of San Vicente Bato Kamsur. Sharing man po aton kan may Gus mabuot na General Manager Vic Robosa kan Bao Water District. Atod man ni Vice Mayor Nilo Malanyaong Kanbula. Sharing man atod kan mabuot na mag-ago matinabang. Nasinda Congresswoman Josal and Sal Fortuno kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Atod man ni Siriman si Honorable Councilor Sopronio Salima Estrado kan Iriga, si Councilor Dante Si Oliva kan Iriga City, Siriman kan Iriga Jew Hardware and Auto Supply, Mapokas Highway 1, San Miguel, Iriga City. May telephone number 054-299-2739. Siriman ni Mayor Fernando D. Simbulan kan Nabuha Camarines Sur. Sharing man in the Engineer Sol and Engineer Edgar Fabiner. Owner, proprietor, kan Sand 8 Construction and Supply. Na makukuha dyan sa San Antonio, Bunaboa, Kamsur. Sharing man Engineer Ervin A. Pares, Branch Manager, kan Prime Water. Na makukuha sa Rufino Villagas Senior Street, San Roque, Iriga City. Pwedeng ako dan sa 0998-5929-878. Sharing man kan Marcy Funeral Home and Chapel. All in managed by Mr. and Mrs. Marcy Gatdula, located at Barangay Paluyo, Naboa, Camarines Sur. Sharing man ni Congresswoman Ninya Taduran kan up CIS party list of House of Representatives, Metro Manila. Sa mga padagos na nagsusuporta po sa mga program activities, kan RPNDCKI, padagos na nag-sponsor, sa mo akong pagpapadyos mapalos sa Indogabos. Palayogan ko maning good morning ang mga Facebook Live viewers ta, sinda Bobby Largosa, ang pamangking ko si Josel Pasiti. Kumusta na lang kay Mama Ninda, kay Manang Michelle Mendoza Pasiti, and kay Rosel, yan, kay Bayaw Napong. Si Roman, si Engineer Hermel Totoy Fortuno, ang mabuot na tugang ni Congressman Sal Fortuno, nag-watching, salamat po. Si Manay Lourdes pa lang, nag-watching man. Thank you so much, Endo. Si Hermanang Monica Perique, kan Limasol. Si Hermanang Maroha Yesero, kan Japan. Si Hermanang Melanie Mendoza, kan Cyprus. Diyan man sa party kan Perpetual Health, Pamilya Salvadora, Barsinal, Mora, Lima Iwat, Andalis. Good morning dyan sa Andalis sa fuel shop, makusog na monitor na piga-antabayan ng mga programa kan RPNDCKI. Good morning kay former General Manager, Chairman, kan Kasoray Kotrikang Panahon, and naging board chairman kan ICWD, si Ma'am Edith Andalis. Good morning po. Si Rimanti, Engineer Steve Andalis. And may sadiri kan ang mabuto magagawin na kagsadiri kan Andalis Fuel Shop. Makuha dyan sa may party kan Barangay San Agustin, Iriga City. Magayon na maray na gasolinahan, bagong-bago, barato ang presyo. Kaya rekomendado kang programa ngayon. Makusugon pati permian monitor ninda nag-aantabay sa mga programa kan RPNDCKI. Manay Bibi Maniskan kan la anunsasyon permi managantabay. Manay, good morning. Ki Manay Bibi Maniskan and family. Ki Manoy Zacarias Divilla kan Barangay Francia and family. Permi man nakaantabay. Diyan sa mga karihan ng mga suki kan RPNDCKI, paabutan ko ni good morning.
sa inyong mga parokyano, pirmi man na nakatune in sa mo, ang mga igwang pagasadiri ni na kakanan, dito sa sentro kan Iriga City, naka-tune in pirmi sa tuya, sa mga programa sa RPNTC. Good morning. And Diyos mabalos po kan sa inyong kadagos na pag-aantabay. Igwa na naman pala nagkasiriod ang mga mayhigos, maskuladong mga miyembros kan Baaw Municipal Police Station na mga nagkasiriod na naman ang mga nagtutulak ng illegal na droga. Ang mga suspect, Yosinda Sandy Butin and Miguel Butin. Kan sa Nuan Baaw Camarines Sur, pinag-aristar kan Baaw Municipal Police Station. Ano po ini? Pagkatapos na maiserbi ang mandamiento de riqueza, search warrant for violations of Republic Act 9165. Susog po sa pahayag ni Police Major Santos Tagumata Jr., Chief of Police kan Baaw Municipal Police Station. Na-recover ang balik pitong sachet kan pinag-dududaan, pinag-susupon rin na shabu. Na kung saan po, susog sa informasyon na ang mga suspect ang dati naman pala nakulong dahil sa kapareho pong kaso. Nag-avail din plea bargaining agreement or provision. O niyang balik sa kulungan, pambira. Dahil nagpupurundo sa illegal activity. Hindi man sa partikan Iriga City, may reported man baga na kantidad sang 2,000 pesos na gayong suspected siya po ang nasamsam na kumpiskar kan mga autoridad sa paagi kan na ginibong anti-illegal drug operation. Ang mga autoridad dito po ang napipiparang naman na kaya kaso laban sa mga suspect sa pag-violar kan Acta Republica 91-65 laban po sa mga suspetsyadong pinagbisto kan mga autoridad na sinda Jobert Regalado Anyuhan o Barangay San Jose kan siyudad kan Iriga na sigun po sa report kan Iriga City Police Station pinag-implementar maninda, pinag-serve an warrant for violations of Republic Act 9165 laban sa suspect at around 7 o'clock in the evening na nakaagi pong Oktubre 14 niya na taon sa residensya kan suspect. Yan dahil stantong unsuspect mayo po sa indang harong. But still the operatives conducted the search. In the presence of the father of the suspect and mandatory witnesses, they recovered the plastic sachet containing suspected shabu. Ayan na po ang mga informasyon. Pero kan nakaagi bagang Oktubre 12, may inot naman po bagang na salakap ang PDEA sa Iriga na mga suspected man kan pagbabariwas kan illegal na shabu na nagkakantidad 4.7 million. Nako kung naibariwas ini kan mga suspect. Baada gulpian mapangag sa ring kunada mga suspect binisto sinda Ramir Barakir Mudin, 43 years old, and si Guayamil Manamdin Abdul Kadir. Pero mga tayo niya. 36 years old, parehong residente kan Parañaque City. Pinagsalakap binikan pinagsaralamog na puwersa kan PDEA as in PNP. Duman po ini sa barangay San Isidro kan siyudad. Aran ni daning kayo sa may sementeryo.
sa report, haloy ng pikmaman-manan ang duwang suspect na talagang involved sa pagpariwas ng illegal na droga. Ang plastic bag may laog na 4.7 million na kantidad din siya po ang na kumpiska sa posisyon kan mga suspect. Kabali na po sa na-recover man ang kwarta, marked money, na pinagamit sa operasyon, anti-illegal drug operation kan mga otoridad. Ang mga suspect po under the custody of PIDEA Camarines Sur. Yan man po sa Balatan Camarines Sur, sarong 22 years old na lalaki na arestar man kan mga autoridad sa pag-saray o pag-pugol kan illegal na badil or illegal possession of firearms. Ang suspect si Joshua Landagan A. Solares, 22 years old, kan barangay Kukgit, Balatan, Camarines Sur. Na-arestar kan mga autoridad po kung si Venus 9:30 in the morning kan nakaaging October 11. Sa paagi po kan PNP personnel of Balatan Municipal Police Station na pinanginutan mismo kan maskuladong police chief of police kan Balatan na si Engelbert Toraldo. Na-recover sa suspect ang sarong unit na caliber 38 revolver na kung saan ang suspect nasa irarong kang kustodiya kan Balatan PNP sa magkakanigong documentation and kaso nabig perpetrar laban sa suspect sa pagbabalgar kan Acta Republica Jes 591 o bistado sa apod na illegal possession of firearms. Pambira, no? Ang mga accomplishment na ni dapat palayugan tanin na congratulations, pag-umaw, more power, sa maray na performance accomplishment kan sa itong mga may higos na kapulisan adig sa parte kan Rinconada area. Iriga City and Baaw, Balatan, Nabua. Yaon man po ang mga sunod-sunod na accomplishment laban sa mga illegal. Ang buwi, iwan, may mga accomplishment man yan, ang bula. Kaya congrats, ano? Sa mga magigiting, may higos niya itong mga autoridad, Philippine National Police, PIDEA, saka ang mga matitinik na mga intelligence network na PNP and PIDEA. Sa ropang informasyon mga tuga, insurhensiya po na tatapusan sa 2022, sabi po ka 9 ID, kan Philippine Army. Sa report po, sa natatala pang tulong taon ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagtarabangan kan mga ahensya ng gobyerno, bako lang militar, maging sibilyan, kayang matapos ang problema sa insurhensiya sa maabot na 2022. Iguan ng direktiba si Duterte na dapat matapos na ang insurhensiya, adig di po sa nasyon kan Pilipinas sa pagtatapos man kan sa iyang termino. Ini ang mga pahayag mismo sa media ni Major Ricky Aguilar, opisyal na parataram kan 9th Infantry Division kan Philippine Army sa Bicol na may base sa Kampa Elias Angeles sa Pili Camarines Sur. Alagad ako lang bagay kung kabusta agigibuhon ang respektibong trabaho kan kanya-kanyang ahensya ng gobyerno asin na mamayuhan or namamanuan na pwedeng matapos daan na problemang ini. Nagtutubod po ang 9th ID kan Philippine Army na bako lang obligasyon kan militar marerealisar ang target ni Presidente Duterte na tapuson ang Communist Armed Conflict. As
asin na dakulang bagay ang pinaluwas na Executive Order 70 na may titulong Institutionalizing the Whole of Nation Approach and Attaining Inclusive and Sustainable Peace, Creating a National Task Force. Mahala nga nito si Joma Season, gusto nang ipa-aristar man dito. Tarig wanted baga si Joma Season kan mga militar sa kan pulis kung saan madali mahiling dawa sa ibang nasyon aaristar mo na po dahil ini para tuldo ka na matapos na ini pong grupo kan mga komunista. Kaya pa lang po kay baga na haloy ang Department of Interior and the local government digdi sa Bicol sa pamamayungan po ni Regional Director Anthony Nodia bilang pamayo kan localized visa engagement o ICLIP and Amnesty Program Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Big meeting na ang mga kapartner na ahensya di gobyerno para sa enda pong kanya-kanyang trabaho para sa localized peace talk asin mga plano tanganing ma-implementar ang Executive Order 70. Ang kampanya laban sa insurhensiya suportado kan Regional Peace and Order Council sa pamamayo ni Alcalde Noel Rosal kan siyudad ng Legazpi asin nagtutubod ang konseyo na ang pagtapos kan problema sa insurgency makakatabang po sa pagdara kan mga basic services sa mga lugar na pigkupuntahan kan rebuilding grupo. Sa report kan militar sa RPOC sinabi po ni Rosal sa ngunyan igwa pang 277 mga barangay sa Bicol ang konsideradong lugar kang komunista asin dakol pang nagatitirios na residentes kan barangay. Ang kausa po kahit niyo ang labi-labing pagtios kaya nagkakaigwa po ng insurgency. Siguro kung mayo kung nagtitios na mga Pilipino, kung mayong nagkakagurutom na mga Pilipino, pagmati ko mayong insurgency na matubo sa nasyon kan Pilipinas. Kaya dapat magkaigwa po ng dakol, tagmang na mga programang pan-livelihood program ang sa tuya pong gobyerno. Matabangan po ang mga jobless ng mga kababayan. Nangarog na po itong mga mayo man talagang kakayahan na makapagtrabaho nin colored, itong white collar job na po. Pagmati ko kung kapitalan kang gobyerno asin tawanan ang lampang barangay nin mga livelihood project lalo na itong pwedeng ma-export man lamang para masustinaran silang pagbuhay. Mayong magtios ng mga Pilipino, mayong magkaguruslok o magkagurutom ng mga Pilipino, pagmati ko mayo nang makukumbinsi pa ng mga Pilipino magalaw po sa grupo kan rebelde o komunistang grupo. Kaya dapat gayud mayo nang magtios na Pilipino gabos na mag-asinso taligdi kaya ang mga mayayaman sige sa ng rayaman. So mga tios man kubrot perme lalong nagtitios na mga tios. Excuse me po. Sa datos po da kan militar ang 50 barangay kainiyaon sa Albay asin ginatos na nakawarap sa mga probinsya kang Camarines Sur, Camarines Norte, kabalik po ang Sorsogon.
Sikon pa sa RPOC ang sinambit na mga lugar, maninigo lang abuton ang sa indang komunidad. Nganing madara sa inda po ang serbisyo sa salud, saroyan, sosyal, programa sa reforma sa daga, na itong mga landless, magkaigwa naman yung pagsasariring daga. Kapag igwa na kitang programa kayo sa park, na sa mga tenant, nahaloy naman ang kultibar kan mga daga, kan mga landlord ninda, magkaigwa naman sindang hira. Magkaigwa naman sindang portion na pagkasadiri naman ninda. Ano po? Tapos, patubig, nakulang sa patubig. Maging ka National Irrigation Administration, tubig ginumon, karoon sa kawaran. Asin po ang proyektong pang-infrastruktura. Sinabi pa po ni Aguilar na dapat na ilang maglao man sa misyon kan militar. Ang gobyerno alagad ang pagtarabangan da po kan mga ahensya nasyonal, maging lokal na gobyerno asin komunidad, makakatabang tanganing tapuson ang haloy na pong problema sa insurgency problem kan sa tuyang gobyerno. Ang kapagtiusan ang nahihiling ta dyan na problema, ano po, sana maano magtios ng mga Pilipino, sana mayo na pong magkagurutom ng mga Pilipino, tangarig pong gawos happy. Bakong igualang pong nagka-rasinso, nagkarayaman ng mga kababayan. Happy birthday na po kay Bading Charlie Binaobra, ang bihira. Dahil ko nag-greet ka sa bago yan, ang nagdiyo birthday pa lang kan lalaking kan sa to yung assistant chief, kan technical department. Si Karundang Charlie Binaobra, Engineer Charlie Binaobra, happy birthday. And may you have many more birthdays to come. Nasa moya sa naman na wish day sa RPNDC kaya magkaigwa ka pa ng halawi ko na maray na buhay. Asin magkaigwa ka ng perming maray na salud. And magpakanton ka. Yan ang pinaka-importante pa dyan magpakanton ka, ha? At ngariga manamitan mi an sa imong selebrasyon. Dawa pansit bato na lang kung medyo mahal ang presyo ng kanto na, no? Okay na yan. So, happy birthday ka sa mo yung pagriba, si Engineer Charlie Binaobra. Inabot na po kami ng oras sa pamamaaraman sa programang Bicol Connection sa pang-Webes na edisyon ng programa na. Sa pangarang kan mga pagriba, nagpaabot ng mga report. Sinda Philip Barasina, Aldrin Lee, and Rocky Bayubo. Pangaran po kan sa kuyang partner sa lado technical si Chief Engineer Tony Aguilar, sa information si Rodel Cesar, si Ma'am Kayla Aligasyon at sa mga apay, yaon dikdi. Sa transmitter si Engineer Charlie Binaobra and birthday celebrant, and si Engineer Marco Pina. And sa tuyang PhD naman, ang maskuladong si Jimmy Guanzon. Inibang po ang sendong Kabicol Connection, Joey Habanalim, salamat po kan sa inyong pagkasabay. Mapasatuya man po lugod ang biyaya sa bendisyon kan mahal na Diyos. Kung ngunyan, sagot pa man. Salamat po. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta.